קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בן אליעם דון בן פלט בן ראובן ויקומו לפני משה אנשים מבני ישראל 50 ו-200 נשיאי העדה חריי מועד אנשי שם ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני ומדוע תתנשאו על קריאה אדוני